Icizere ca mbere hoho nuko mutabonye Trésor nijoro ingene yararyohewe. Icizere ca mbere nuko Trésor wenyene mu mutwi we azi ko azokira. Ico ni ca mbere, ko Trésor afise ugweze, afise akamwemwe, nta bwoba yari afise, yarahimbawe ku mutima. Ikindi naco, kubona ko icizere mbere kuri jewe, Trésor ni ikimenyetso c'uko ineza yamitsinda inabi. Ku batamuzi, ku batabonye Trésor, Trésor murabizi kubona yarashwe mu mugongo, hanyuma ntiyapfa, yashikiye mu bitaro, tuzi twese kwa capfa. Je murazi ko bampamagaye kane gatanu rimwe ndi Buraya, barambwira ati: "Tugira dukure ko mwo intsinga, muri amafaranga y'ubusa." Je nkababwira nti: "Ntimuzikuremwo, ubu naho ari muri coma, ndazi neza hinge nje kumusezera." Ngize ndashika, arikangura, ambwira ati: "Oma, ndahiriwe wagarutse." Ubundi bukira kabiri, Trésor baraza kumpamagara kuri hôpital militaire y'i Kanombe, ati: "Ni mumuhe amasakaramentu ya nyuma." Ntora umupatiri w'umujesuite, ndamutwara, tuzi yuko agira ahwere. Dushitse, patiri avuga ati: "Ko atashobora kugurura umunwa, reka tumusengere gusa." Turiko turarira twese, tuza tubona Trésor arikanguye, baramusangiza kandi aramwenyura. Ubu rero icizere ni iki? Kubona Trésor, umwana w'Umurundi avuye ku Musaga, barashe, none indege ivuye Stockholm, indege ya ambulance agiye wenyine, ivuyeho kubera Trésor. Ejo mbonye abapilote muri Roi Faisal baje bamaye n'amapete, baje gutora ujya mwana. Icizere ni uku: bwa mbere ho ukuri kuzoja habona. Abahora babesha ngo cyane cyane nk'aba abari muri Suède bavugira nkuru nziza ngo nivyo babesha, ngo abo bantu bazohava bavuga ko ari Maragarita yari yamurashe. Ubu rero ukuri kuramenyekanye, icizere kirahari ku Barundi kw'inabi nkuru nziza yagiriye ubwo rwaruka iza kumenyekana no muri Suède, no muri Norvège, muri vya bihugu vy'uburaruko bw'Iburaya bataramenya ko koko nkuru nziza ariko arica. Icizere rero ku Barundi, amagara ya Trésor nayo nyene agiye muri hôpital universitaire ya Uppsala aho bavura.